Herkese merhaba, Öz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir çorba tarifiyle geldim. Çorba dedim ama ana yemek tadında bir yemek gibi. Erişteli, tavuklu, sebzeli, lapşa çorbası. Genellikle Rus mutfağında çok sık yapılır. Çok lezzetli ve çok besleyici bir çorba aynı zamanda. Sizi daha fazla bekletmeyeyim, tarife geçeyim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle hamurunu hazırlamakla başlayacağız. Bunun için bir yumurtayı çırpalım. Bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı. Hepsini karıştıralım ve hamuru yoğuralım. Bu çorbanın özelliği ev eriştesi kullanılması ve ince uzun şekilde kesilmiş olması. Sizin evinizde ev eriştesi varsa onu kullanabilirsiniz tabii ki. Tabii ki hazır da kullanabilirsiniz ama ben size orijinalini göstermek istedim. Çorba için ben bütün tavuk kullandım. Daha güzel bir tavuk suyu elde edebilmek için bütün tavuğu haşladım. Siz istediğiniz bölgesini kullanabilirsiniz ama yağlı bir bölgesinden olursa çok daha lezzetli olur. Hamuru bu şekilde yoğurduktan sonra bir buzdolabı poşetine ya da streç filme sararak 15-20 dakika dinlendirelim. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi hamuru açacağız. Bakın hamur dinlenince daha da bir kıvam almış. Tezgaha biraz un serperek hamurumuzu açalım. İkiye bölüyorum daha kolay açabilmek için. Böldüğüm kısmı yine buzdolabı poşetine koyuyorum ki kurumasın. Hamurun bir tanesini açtım. Bu incelikte ideal. Şimdi ikincisini açacağım. Evet, ikinci hamurumuz da tamam. Açtığım iki hamuru da mutfak bezinin üzerine koydum. Onlar kururken ben de sebzelerimi hazırlayacağım. Kullanacağımız sebzelerin hepsini bu şekilde uzun uzun kesiyoruz. Ben böyle bir alet kullanıyorum. Çok da pratik oluyor. Havucu böyle uzun uzun dilimliyorum. Ama bıçakla da yapabilirsiniz tabii ki. Rendenin iri tarafını da kullanabilirsiniz. Soğanı da yarım ay şeklinde ince ince doğruyorum. Bir kerevizi yine aynı şekilde ince uzun olacak şekilde doğradım. Ben genellikle kışın yapıyorsam bu çorbayı kereviz kullanıyorum. Yazın yapıyorsam yerine patates kullanıyorum. Kararmaması için kerevizin üzerine limon sıktım. Sebzelerimi hazırladım. Şimdi çorbanın yapımına geçiyorum. Tencereye zeytinyağı dökelim. Üzerine soğanları ekleyelim. Bütün sebzeleri önce biraz soteleyeceğiz. Üzerine havuçları, ve kerevizleri de ekleyerek hepsini birlikte sebzeler biraz yumuşayıncaya kadar soteleyelim. Hem sebzeler yumuşayacak hem havucun rengi bütün sebzelere geçecek. Çok güzel bir renk elde edeceğiz. Sebzeler yumuşadıktan sonra üzerine bir kase dolusu
tavukları ekleyelim. Dediğim gibi tavuğu haşladım önce. Sonra didikledim. Ve bütün tavuk suyunu ekleyelim üzerine. Sebzelerin ve tavukların üzerine 2 parmak geçecek kadar su ekleyebiliriz. Daha makarnasını da ilave edeceğimiz için epeyce suya ihtiyaç var. Çorban bir tarafta kısık ateşte pişerken ben de kuruyan hamurları kesebilirim. Hamurları bu şekilde katlıyorum ve ince ince kesiyorum. Ne kadar ince kesersek o kadar iyi. Bu ölçüde yaptığım hamurun hepsini bu çorbada kullanmadım. Yarısı rahatlıkla yetti. Diğer yarısını da birazdan göstereceğim şekilde kurutarak başka bir zaman kullanmak üzere kuruttum. Hamuru bu şekilde ince ince kestim. Yeterince kuruduğu için de hamur herhangi bir yapışmada olmadı. Bu kasedeki erişte miktarı bu çorba için yeterli. Evet, çorbamız da kaynadı. Bir tatlı kaşığı tuz. İstediğimiz miktarda tane karabiber. Ve artık eriştesini de ekleyebiliriz. Tavuklar ve sebzeler piştiği için sadece erişteyi pişirmek için kaynatacağız biraz. 5-10 dakika kadar yeterli olacaktır. Hemen pişecektir zaten. En son üzerine dereotu serpelim. Evet, çorbamız hazır. Ocağı kapatabiliriz. Hamurun bir tanesini çorba için kullandık. Diğer hamuru da yine aynı şekilde katlayarak ince uzun olacak şekilde kestim. Fırında kuruttum. Kestiğim hamurları fırın tepsisine serdikten sonra 80 ile 100 derece arasında yaklaşık 1 saatte kuruttum. Kuruturken dikkatli olmak gerekiyor çünkü çok çabuk kuruyorlar. Renginin değişmemesi lazım. Bu şekilde beyaz kalması lazım. Ben biraz fırında fazla tutmuşum. Benimkiler biraz fazla kızardılar. Kuruduğundan emin olduktan sonra cam bir kavanozun içinde buzdolabında diğer çorbamızı hazırlayıncaya kadar saklayabiliriz. Evet, çorbamız pişti. Bakın nasıl güzel rengi, içindeki sebzeleri, tavuğu. Nefis bir çorba oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.